Предлог закона поднєсол предсидатель Скупштини Сербиї Небойша Стефанович, котри гварел же циль дац здравствену защиту тим котрим вона найпотребнєйша, и виражел наздаванє же придзе час кед уплацованє доприношеньох будзе поряднє, без поволованя на закон. Директор Републичного фонда за здравствене осиґуранє Момчило Бабич гварел же тота защита будзе коштац од 450 по 500 милиони динари, цо фонд може поднєсц. Прилапйованє закона котри дзецом по 18 роки, ваготним женом и положнїцом оможлївює здравствене осиґуранє, потримали и представнїки опозицийних странкох.